Olulu sasazwa ngqo lwendaba eStudio 12 kukomkhulu eSABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili ngalenhlwa. We will not give up. We can still change course. There is a better way, and it is the DA way of government. iDA ibhengeze usihlalo wayo webhunga lolawulo unkosikazi Helen Zille njengomgqatswa kwisikhundla sikasodolophu waseGauteng kunyulo lorhulumente basemakhaya ngo-2026. We've opened a case of murder. It's up to the state to take up and do the necessary investigations because in our mind, someone has passed on and that's a murder case. Iinkokeli ze-EFF eGauteng zivule ityala lokubulala kwiqela i-Operation Dudula emva kwezityholo zokuba amalungu eli qela athintela wasetyhini ekubeni afumanele unyana wakhe unyango lwezempilo kwaye lithi oku kukhokelele ekubeni lo mntwana asweleke kwinyanga egqithileyo. Tshone lingenandaba sondelani into zakuthi ayityeba ngeteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje molweni ekhaya. iDA ibhengeze usihlalo wayo webhunga lolawulo unkosikazi Helen Zille njengomgqatswa kwisikhundla sikasodolophu waseGauteng kunyulo lorhulumente basemakhaya ngo-2026. Unkosikazi Zille wayesakuba ngusodolophu waseKapa kunye nenkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni. Kwintetho yakhe yokwamkela ukonyulwa kwakhe unkosikazi Zille uthe isixeko saseGauteng singumzekelo wefuthe lolawulo olugwenxa kubantu ababalulekileyo. Kukhatyelwa ezipalini kwiphulo lolonyulo lukarhulumente wasekuhlaleni oluzayo lonyaka ka-2026 kwaye eli qela lijongwe ngabomvu ukunyula abagqatswa abangcono kunabanye. Okuphambili kolu lonyulo sisikhundla sokuphumelela isixeko saseGauteng esikumbindi wezoqoqosho lweli loMzantsi Afrika. Iqela le-DA lithi lizimisele kwaye lijolise ekubeni usihlalo walo webhunga lolawulo uHelen Zille angene kwesi sikhundla. If you had any doubts about the DA's ability, you only need to look at the Auditor General's report. But if you don't want to read the Auditor General's report, go and have a look at Ratings Africa. Akamchanga tu kulawulo lwasekuhlaleni. uZille wayekhe wanguye nosodolophu waseKapa ngonyaka ka-2006. Emva koko wandula waba inkulu baphathiswa elaphondo ngo-2009 ukuya ngo-2019. Kumazwi akhe ukwamkela ukonyulwa kwakhe uthi isixeko saseGoli sisenyongweni kuye. The time has come. Xesha ngoku. This time it must be different. It is literally now or never. Eqinisekile uDize ukuba isixeko saseGauteng singumzekelo obonisa ukungalawulwa kakuhle ngurhulumente. Joburg now symbolizes the burden that bad government places on great people. But the good news is that in a democracy, the people have more power than their government. Ngoku kugqityiwe ukuxoxwa kuza kujongwa kubahlali baseSoweto ukuba bayakholiseka kusini na. No, I don't think she will make it. I think it's fine because ANC is not doing it for us. Not happy with that. I don't like GA. It's no longer about whose political party. If you can just deliver, then it's okay. iDA igqibile ngesixeko saseGauteng ngoku okulandelayo kwizicwangciso zayo liphulo lokugaya inkxaso KwaZulu-Natal kumasipala waseThekwini. Iinkokeli ze-EFF eGauteng zivule ityala lokubulala kwiqela i-Operation Dudula emva kwezityholo zokuba amalungu eli qela athintela wasetyhini ekubeni afumanele unyana wakhe unyango lwezempilo kwaye lithi oku kukhokelele ekubeni lo mntwana asweleke kwinyanga egqithileyo. Kungoku nje i-EFF ivule ityala kwisikhululo samapolisa sase-Alexander Gauteng ngelithi eli qela linalungelo lokuthathela umthetho ezandleni zalo. Ukanti i-Operation Dudula iyaziphika ezi zityholo ngelithi akukho bungqina bokuba amalungu alo ayabandakanyeka kuku.
Kwiveki ezigqithileyo kutyholwa ngokuba iqela le-Operation Dudula belilawula imingcelele engena kumaziko empilo kwisixeko saseRhawutini livalela abemi bangaphandle ekubeni bangene kula maziko empilo. I-EFF ithi oku kuvalela uluntu ekubeni lufumane unyango lwezempilo akukho mthethweni kwaphela kwaye kukhokhelele ekubeni kusweleke umntwana ononyaka. Eli qela lityhola ngelithi umama walo mntwana wajikiswa kwiziko lezempilo lase-Alexandra emva kokuxelelwa ngamalungu Operation Dudula ukuba akazokungena kwiziko lempilo likarhulumente xa engenaso isazisi seli loMzantsi Afrika. I-EFF ithi ukuthintela nabani na kula maziko engumi woMzantsi Afrika okanye wangaphandle lulwaphulo-mthetho. If someone gets sick and someone dies and they could have been assisted there and there, it's not only negligence. They knew exactly what they were doing and they eliminated a life of a 1-year-old. So we've opened a case of murder. It's up to the state to take up and do the necessary investigations because in our mind, someone has passed on and that's a murder case. Kungokunje usihlalo we-EFF kweli phondo uthi umama womntwana usaphazamisekile kwaye uphila noloyiko. I-EFF imemelela ukuba umthetho uthatha indawo yawo ubambe abantu abathe gqolo bethintela abantu ekubeni bafumane inkonzo zezempilo kumaziko empilo karhulumente. Usihlalo kazwelonke we-ANC umnumzana Gwede Mantashe ikhusela intetho kaMongameli Cyril Ramaphosa yokuba abanye oomasipala abaqhuba kakuhle baphantsi kolawulo lwe-DA. Umongameli Ramaphosa uthethe la mazwi ebutsheni bale veki kumabala emidlalo ye-FNB eSoweto ngethuba ebethetha noceba be-ANC abangaphezulu kwamawaka abaphuma kulo lonke eli. uMantashe ebekhokhele iphulo lokulungisa izinga lokonyuka kwendleko zokuphila kule ngingqi yombutho idula uma apha eKapa. Uthe uRamaphosa ebengabhekisi kumgangatho womsebenzi owenziwa ngoceba be-DA. No, he didn't talk about councillors. He talked about compliance and the audit outcomes. It's real that 60% of DA control councils are having clean audits. That is about compliance and audit. And that is about financial management. Only 8% of our council, of our municipalities that we lead have clean audits. That talks to weaknesses in our own financial management of councils. And there is no shame in that. We must talk about it and try to improve on that and improve our performance. uMantashe kwakho uthe umbutho we-ANC ugxile ekubeni uphucule indlela osebenza ngayo. The mistake we must never do is to do a program to decampaign a DA, to prove that DA is wrong. That is not the issue. The issue is to prove that the ANC is right. That is what we should be doing. Forget about the DA. Ngethuba ebuzwa ngokuba kutheni na i-ANC kungona iqwalasela imeko zokuphila koluntu kule ngingqi edula uma, uMantashe uthe wawakhaba amabango ukuba le migudu inento nokwenza nolonyulo lomasipala oluzayo kunyaka ozayo. Kwindaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokana ndiseKapa. Kwalapha ezindabeni ubeke kwikhaya lakhe lokugqibela kwidolophu yakokwabo eGeorge eNtshona Koloni umdlali we-Cheetahs kunye neqela lesizwe amabhokobhoko uBervin Fortune. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama konke sekulungele umnyhadala ka-2025 wokubonisa ngencwadi eBuffalo City eMpuma Koloni. Lo mnyhadala uza kubanjelwa eBush Christian Camp ngomhla wesithathu ukuya kowesihlanu ku-Okthobha. Ukuva iinkcukacha ezithe vetshe sinaye umphathiswa wezenkcubeko eMpuma Koloni uNkosazana Sibulele Ngongo. Mphathiswa masikwamkele khawutsho iphondo laseMpuma Koloni lelinye lamaphondo anengxaki yabantwana abangakwazi ukufunda nokubhala. Niza kuthini ukuqubisana naloo nto? Bhele silisebe ngunyaka wesithathu lo emveni kokuba izitadisi zabukhupha ukuba u-81% wabantwana abakibanga lesine banezi ngxaki kakhulu zongakwazi ukufunda, ingakumbi ukufunda nge-understanding nokubhala bebhala into abayaziyo. Sithe ke silisebe
bacreata izinto kuthiwa zii-book clubs. Uninzi lwabantu abathatha inxaxheba kweza book clubs ngabafundi, ingakumbi aba basebancinci ukunyuka ukuqinisekisa into yokokuba bathatha inxaxheba kwii-competitions zokuba bafunde babonise ukuba lo msebenzi esithi siyawenza ukubakhulisa uyenzeka nyhani na. Sinazo into ekuthiwa zii-competitions ze-book review apho umntwana efunda incwadi ayicacise akwazi nokuyichaza umbhali wayo ukuba ngobani na. Zezinye ke ze-strategies esizisebenzisayo ezisilisebe uqinisekisa ukuba iphondo leMpuma Koloni noko siyalikhwebula kule ngxubakaxaka echazwe zizi-studies zokuba abantwana abakwazi ukufunda. Sijongile nje kulona umnyhadala siya kuwo siza kube sibona abantwana ingakumbi abaninzi sibona unali ibali esenziwa phaa umama ugcina mhlophe sakumbona phayana ukumbalula nje kwabanye ababhali abaya kube bethatha inxaxheba. Ndibala abantu abaza kube bencedisana nathi uqinisekisa ukuba isidima somntu omnyama sokufunda sazi imfihlelo yelizwe jikelele esencwadini ukuba siyifumana njani. Siqinisekisa loo nto siliphondo phela. Khawusho ke mphathiswa kutheni yathethethana nababhali bohlukeneyo nababhali bezopolitiko, yintoni injongo? Injongo Bhele kuqinisekisa into yokokuba ababhali bethu bephondo bakhuhlana imihlana kwakunye nababhali abangosaziwayo abaziwayo jikelele nokuthi bancancisane kolu lwazi balwaziyo aba baphumeleleyo. Kodwa singaphelelanga ekuthini sisithi sifuna banetwork, sifuna nokuba aba babhali bazoxoxa kusinengxoxo ezizawube zisenzeka phayana. Enye yazo ithetha ngolwaluko. Sawube simbona notata uJerry Mfuke ngoMarhetha phaa ongumdlali weqonga obhala incwadi ethi I Am a Man. Iyakufundisa ke laa ncwadi ukubana uthe akufumanisa inyaniso ngomzali wakhe after 58 years wazalwayo. Kwakhona izinto zizinto esijongene nazo. Uzawufumanisa enye into yokokuba ithetha ngomama ebhalwa ngumama uSiko, ithetha ngokungafumani bantwana emtshatweni. Izizinto ezi siliphondo leMpuma Koloni esijongene nazo eziyingxubakaxaka ekuphileni naseluntwini jikelele. Nanjengoko sizama ukubuyisa isidima somntu nobuntu bomntu back to emntwini waseMzantsi Afrika, sithi ke masiyixoxe le nto. Sijonga ababhali bababhale bathini aba bathe badlula kwezi ngxaki zolwaluko njengesiko, kodwa ube ulibona uba eli siko lithande ukutyesha ngoku ngenxa yeengxaki othi ugilane nazo. Umtshato othi nawo uthanda ukutyesha ngenxa yeengxaki othi ugilane nazo zokungafumani bantwana. Sithi masiyixoxe le nto ukuze silungise ukuhlala. Sakubona ke nomnye obhalileyo phayana umama Madontsela ngomjolo ngecawe ethetha ngomjolo ukuba kuhlalwa kakuhle njani emjolweni. Laa nto iyaxelela uba sifika njani kwi-gender based violence and femicide xa singabe umjolo singawusevisi ngendlela efanele uba siwusevisa ngayo. Uyatyatyadula mphathiswa. Khawusho nje ngamafutshane okugqibela, amaphulo akumila kunje aba mahle kodwa aphelele esithubeni. Nenza ntoni urhulumente uqinisekisa ukuthi amaphulo amahle lolu hlobo ayaqhuba? Indeed Bhele ayaphelela esithubeni ngenxa yokuba ingxowa karhulumente ishukuxekile kwaye ayisayi kuze ikulungele ukuqinisekisa ukuba la maphulo ayaqhubeleka. Yiyo loo nto silisebe leMpuma Koloni sithe gqolo ukumemelela kwiziseko zangaphandle ukubana sisebenzisane ngokuba le ngxubakaxaka yongxubakaxaka nje karhulumente kodwa yingxubakaxaka yokuhlala kukonke, which then means i-private sector nayo must be concerned about this issue. Hence silisebe sisebenzisene no-Standard Bank, o-Metropolitan, o-Fibre Processing Manufacturing SITA nezinye iziseko uqinisekisa ukuba asiphuncukani nalo msebenzi umhle wokukhulisa abantu bephondo leMpuma Koloni. Amaqobokazana ngalale endleleni kunyembelekile tshotsho ubekho mphathiswa. Langa lokulunga. Lo ke ngumphathiswa wezenkcubeko eMpuma Koloni, sibamba ngasibini kuye. Ubeke ikhaya lakhe lokugqibela kwidolophu yakokwabo eGeorge eNtshona Koloni wayisa kuba ngumdlali weCheetahs kunye neqela lesizwe amabhokobhoko uBevin Fortune. Fortune oneminyaka engama-46 ubudala usweleke kwiveki ephele emva kokuhlaselwa sisifo sentliziyo kuqeqesho. Usweleke ngumqeqeshi weqela laseLimpopo iNortham Rhinos. Though we must say goodbye to your physical presence today, your heart still beats on in mine. Intandane kumdlalo wombhoxo eGeorge. Umzila ka-14 embhoxweni waqala kwiqela le-SWD ngaphambi kokuzibandakanya neengwenkala zaseFree State ngonyaka ka-2005. Kulapho wazenzela khona igama kukhuphiswano lweCurrie Cup. Waba nenyweba yokubizwa kabini kwiqela lesizwe lamabhokobhoko.
You wanted to see people being uplifted. Bevan often spoke to me about what happens after rugby, and I think in the time that Bevan spent there was a lot done in developing people, developing careers for the people. We played a lot of rugby together along the years, but Bevan was always the humble person, the humble human being, and he's always there to serve. Ushiya ngasemva owakwakhe uLamis, unyana wabo uAaron, umama wakhe kunye nodade wabo. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Ngobasi eGeorge. Ibhunga lemisebenzi yokufundisa ukuqhuba kwelisa doswa ngamafuphi eMntla Koloni limemelela ungenelelo karhulumente akhawuleze ukunyanzelisa umthetho olawulayo nowaphunyezwa ngoDisemba onyaka ophelileyo. Eli bhunga lithi sele kumalunga neminyaka eli-15 licela ukuba izikolo zokufundisa ukuqhuba zilawulwe ngokomthetho. Urhulumente uthethathethana nabanini kunye nabaqeshi bezikolo zokuqhuba. Eli candelo limemelela urhulumente ukuba aqalise ukunyanzelisa umthetho wokulawula izikolo zokuqhuba kuba besithi umnqweno wabo kukubona izikolo zokuqhuba ezingabhaliswanga zithintelwa ukusebenza. Bathi ukwanda kwezikolo ezingabhaliswanga ngokusemthethweni kuphazamisa amashishini abo kuba amaxabiso azo emancinci kunalawo abekiweyo. Bakwavakalise inkxalabo malunga nokuma karhulumente ekunyanzeliseni lo mthetho. The biggest problem that we have here is the people that are the fly-by-nights. You know, these people are not registered, they've got nothing, but because they want to leave, they will take people and offer them cheap prices than what we are offering. South African roads are not getting any better, and they're not going to get any better if we don't resolve all the problems. So you need the driving school entity, and we are always being undermined. Eli bhunga labenkonzo zokufundisa ukuqhuba likholelwa ukuba urhulumente makakhokhele kusombululeni imingeni ejongene nezikolo zokuqhuba. We are basically preparing the groundwork for pending national regulations of driving schools. We are aware that for many years there is a lot of things that are done wrong. Isebe lezothutho lithi ukunyanzelisa umthetho kuza kuncedisa ukulwa urhwaphilizo kwizikolo zovavanyo. We are just awaiting now for the minister to promulgate the regulations, and then we'll take it from there. Abanikazi bezikolo zokuqhuba bathi kudala besilwela ukuba izikolo zokuqhuba zilawulwe ukususela ngo-2018. Umphathiso wezothutho uBarbara Krisi useza kubhengeza umhla wokunyanzeliswa kwemigaqo eyawiswa ukususela ngonyaka ophelileyo ngoDisemba. Inyanga kaSeptemba inyanga yamafa nalapho kuqaqanjiswa ukubaluleka kokushiya iinkcukacha ezibhalwe ngelifa. Ubuxhakaxhaka bale mihla ngoku benza kube lula ukuqinisekisa ukuba ilifa lakho liya apho ufuna khona. Kanti ke sinayo intatheli yethu ebuchwepheshe uSandile Hlangani ukusicacisela ngoku. uSandile, masikwamkele. Khawutsho zeziphi izinto ezinokusetyenziswa ngabantu ukuqinisekisa ukuthi amafa abo aya apho bafuna aye khona? Zininzi phela indlela abantu abanozisebenzisa ngakumbi ii-apps ezikhona ezisemthethweni. Ubuninzi bazo nobukhulu becala zii-apps ezenziwe zii-law firms okanye ezikhampani ke ezilawulwa ngamagqwetha. Kodwa le wili sithetha ngayo phele yincwadana encinci, isenokwenzeka ibe liphepha okanye ibe lincwadi okanye ibe online, apho uhlala phantsi khona nelawyer yakho nibonisane ukuthi ithini iminqweno yakho emveni kokuba wena uzawuthi udlulile emhlabeni. Technology ke phele iyenze yalula lento ngoba ngoku asikho isidingo sokuba ukuba awunayo imali yokubhatala amagqwetha uhlale phansi nawo ni draft le will yakho, uyakwazi usebenzisa technology. Enye yezizathu ebangela uba ukwazi usebenzisa technology phela uzawukhumbula ukuthi sinezi zinto sesibiza ngokuba zi-digital assets, into ezifana ne-cryptocurrency, yimali le online abantu abayishiyayo bengakhange babaxelela abantwana babo kwakunye noonkosikazi babo. Okwesibini ibhele sizawuyazi ukuthi lento kuthiwa i-social media okanye i-social media platforms zii-assets nazo ezinemali ngoba bakhona abantu ngenyanga umntu wenza i-100,000 ku-social media, ngakumbi abantu abarana i-podcast. Yiloo nto ke bhele kubalulekile ukuthi abantu mabaconsiderishe ezi platforms zi-online
kungenjalo uba awuyenzi le will lena in a form of i-application online illegally phele iicourts ngoku sizawuqaphela ukuthi uba besemjongile uMadlala Commission bekusetyenziswa kakhulu phaya ii-messages kwakunye nee-WhatsApp messages. So iicourts ziyazisebenzisa as messages as long as wena mntu kubhalwe ngayo le will ukwazi ukuyibonisa icourt uyiprove into yokokubana isuka kubhele le WhatsApp message isuka kubhele le email ngenene nangenyaniso. Icourt iyakwazi nozisebenzisa ezo nto ezo, but kubalulekile ukuthi sisebenzise eza applications zi-online ukwenzela okokuba ukwazi abantu abashiya ngasemva ubanikeze zona bakwazi uzisebenzisa njenge-will. Shotshubekho Ncweni. Camakho. Leyo ke into yathi lethe zobuchwepheshe usandile ehlangani. Amalungu amatsha anxibe izikipa zeqela asuka kulo kokugqibela oku nanjengoko besamkelwa kumbutho omtsha iNkatha Freedom Party. Lamalungu e-IFP amasha aqoka ukugcina izikipa zamaqembu ezombusazwe adabuka kuwo. Lokhu njengoba amkelwe ngemfudumalo ekhaya lawelisha iNkatha Freedom Party. Abalule izizathu eziningi eziholele ekutheni alaxaze phansi amaqembu bekade eyingxenye nawo. Umkhonto wesizwe awunakekela abantu bawo. There's bullying, especially from amadoda kumkhonto wesizwe. And usebenzele emuva. Lamalunga amasha anethemba ngekusasa lawo ngaphakathi eqenjini le-IFP futhi athazimisele ukusebenzela intuthuko yaleli qembu. What I'm bringing to IFP, it's a lot. To see the branches growing in numbers and having lots of followers within the Gauteng region. Yenkathi ethula inkulumo kuwo lo mcimbi wokwamukela amalunga amasha okhulumela i-IFP uMkhuleko Hlengwa ucele amalunga amadala ukuthi afundise lawa amasha ngemigomo ye-IFP aphinda wamukele ngokuphelele eqenjini. Ma comrades e-IFP lawa kade khona ngeke sinqobe sisodwa. Sivule izandla siqathulusana. Ubuholi beqembu le-IFP esifundazweni sase-Gauteng buthi indlela amalunga amasha athemba ngayo i-IFP iyinkomba yokuthi kukhulu okuzayo. Kulezi indawo i-IFP engakazi ibe nawo ama-branches, therefore njengoba kade memezela lo osihlalo wabo wesikhashana sekunama branch awu4 nje already ukuthi akwazi ukugcotshwa bakwazi ukusukuma abasebenzile u2026. Amanye amalunga amasha avela aqoka izikipa ze-IFP ngaphezulu kwezamaqembu adabuka kuwo. Amanye aqoke ukuzikhumula izikipa ezindala adluba ezintsha ze-IFP ngokugcizelela isinqumo sawo sokukhetha ngokuphelela iqembu le-IFP. Ezindabeni ze-SABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Isikhukhune United ifake inqaku xa kuza kuphela umdlalo yabethi Golden Arrows ngenqaku elinye eqandeni ePeter Mokaba Stadium ePolokwane kwandisa umsantsa ngamanqaku amane encechweni yeBetway Premiership. Komnye umdlalo weligi iMagesi FC ibethe iSiwelele FC ngamanqaku amabini eqandeni kwibala isishikho yenyukela kwinqanqa le-11 isuka kwinqanqa le-15 kwilongo. Kamnandi mawethu.